Takulandirani programu ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika kuno kusalima ku Senga Bay, kwawo kwa mchenga ndi nyanja. Tili kuno ndi ku mparadizo, ngakhale sitinamve angelo akuyimba yayi, koma takumana ndi mneneri. Mneneri wa Mulungu. Takumana ndi mneneri wa Mulungu, mlendo wathu mpulogalamu ya lero, a Joshua Chisa Mbere. Ndakulandirani programu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Eya, kuti mwayenda mtunda wonse kuchokera ku Lilongwe kubwera kuno kwathu kunyanja. Kuti tidzaone kuti kodi akamati mparadizo ndi chani, chifukwa chani mparadizo? Mwafatsatu kuno tuku. Tikutengera mu Chipangano Chatsopano. Kumparadizo nkumene kukafikira anthu oyera mtima. Ndiye izo tikupanga pano tikunenapo kuti monga kumwamba chomwecho pansi pano, ulemerero udziyambira pano, kumwamba tikangopitiriza. Koma mparadizo ungakhale malo otentha ngati ano? Mparadizo umene ukhala malo oti kupita kamphepo kabwino kayasiya. Ndiye ulendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, tabwera kuno kusalima ku Senga Bay kuti ticheze ndi a Joshua Chisa Mbere amene amachita business zosiyanasiyana komanso amalankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikuyankhulira kuno ndi ku nyumba kwawo ndithu, koma khalekhaleni ndikudziwa kuti malo ano sakhalanso nyumba yanu yayi. Zoonadi. Akhala zikhala nyumba zagulu. Tatiuzani za malo ano poyamba tisanadziwe zambiri za inu. Malo ano ndi Mparadizo, ndi project yathu yoyamba ya tourism kuno ku Malawi, kudzathandiza nawo kukweza dziko, kulongosola nkhani ya ntchito za anthu. Tikana kuti kukweza dziko nawo kuti ndi tujakapo kukhangati kupanga nawo contribution ya tourism industry, chifukwa timakhulupirira kuti nyanja ndiye chuma chathu choyambirira mdziko muno. Zina zonse zizibwera pambuyopa, koma tikalongosola tourism nkutheka kuti dziko lino lizapita patali. Muli ndi masomphenya anji? Pakhala chani pano? Ndinazungulira kuona kuti kuda kumanga ndi sukulu, kodi ndi college, kodi ndi nyumba, kodi ndi chani? Zinthu zangoti mbwe. Pano tikamamaliza chaka ndi hafu chikubwerachi, tidzakhala ndi hotela ya marumu osachepera 80, tidzakhala ndi manyumba ogona maanja a anthu apadera, komanso tidzakhala ndi manyumba amene amagula monga munthu mmodzi kapena anthu awiri akafika. Nyumba yayitali kwambiri pamudzi pano idzakhala nyumba ya ma floor 7, yoyandikira yake ya ma floor 4, komanso ma family apartments, komanso ndi malo opangira misonkhano, malo odyera osiyanasiyana, komanso zositsira kukhosi. Koma malo ano sikuti ndi ochita otakata kwenikweni m'mbali imuyi, ndiye kuti masomphenya anu ndi oti zizipita kumwamba zinthu? Ntchito imeneyi ndiye kuti timapita kumwamba. Malo amene ndayendayenda pa dziko lapansi, kupeza dera lalikulu, kupeza malo ngati ano mtunda waukulu ndithu, kamba kuoneka kuti tikamanjata timapita kumwamba, kapena timayambira pansi kupita kumwamba. Ndiye pano tikupita kumwamba, komanso kumusi kuja, kunyanja kuja mwapenya kuja, tinayambira pasi, kumene kuja tili below sub zero. Kukumba dzenje nkumangamo nyumba pasipo? Ndithudi. Zimatheka zimenezo? Zimene tinapanga kumene kuja. Ni mandatu amenewo luwo. Ayi ndithu, kumene kuja chidwi chathu nchonena kuti tikhale ndi malo kuti ndi nyanja tikhoza kukhala nayo pafupi zedi. Koma monga amene mwaonera mmene tidapangira, mwaona kuti tidalingaliranso kuti kodi ti nyanja ikwiye tsiku lina, madzi sadzatibwera kudzatilonjera? Tidamanga muone kuti akadzabwera adzatisiya. Ndi munayika mphako pasipa? Tidasiya mphako, manyumba awo ali mmalengalenga. Kuti madzi ngati angabwere nkusefukira asamaombe khoma, koma azingolowa. Azingopita, ehe. Kumabwereranso kumapita kumadziko. Ndi mmene tidapangira. Kuti a Joshua Chisa Mbere, dzina anu la bambo ndi Chisa kapena Mbere kapena? Bambo anga ndi Mr Chisa kuchokera Nkhotakota Palinga. Ambere ndi dzina la agogo anga, abambo a agogo anga. Anali kuchokera ku Mpezeni ku Zambia ku Chipata, chifukwa ine ndidakula ndi agogo anga, ndi amene anandilera. Munakulira ku Zambia ko kapena ku Malawi konko? Ndakulira konkuno. Agogo anga anabwera kuno mu 1929 ndipo 33 pamene amabadwa amayi anga. Ine ndinabadwa 1964, ndakula ndi agogo anga. Agogo anga anandisiya 1974. Tatiuzani kuti kukula kwanu kunali kotani, mmene muneneyamo kuti pena mudakula ndi agogo anu komanso makolo anu ndikhulupirira munaonako. Tatiuzani kuti kubadwa mudabadwira kuti kuno ku Malawi? Kuno ndinabadwira pompano kusalima kuno, ndiye kumudzi kwathu kobadwira. Oh, kodi kwanu kusalima amati tikusalima? Inde, timatero ndithu. Kuno ndiye kumudzi kwathu. Moti pano pamene ndili pano ndi imodzi mwa midzi yathu kuno kumaganga, ndi kumene ndinabadwira ine. Ena onsewa ndi alendo. Mwini nthaka ndiye ine amene ndili pano. Tsopano tikamanena kuti kukula, munthu aliyense amakhala ndi munthu amene umatsamira. Agogo anga amene adanditenga kundiyanjata ndili wong'ono kwambiri. Ndakula kunsana kwawo, kuyamba kupita ku sukulu kuSalima LEA kumachokera nyumba mwawo. Ndiye mtunda wonse wamavura pamudzi pano ndikuudziwa kwambiri. Chimene ndimayamika nchionera kuti ngakhale anali ovutikitsa kwambiri, koma anandipatsa chidwi cholimbikira chinthu chimene ndayamba. Ndiye ndi mtima umenewo umene ndakhala ndikukula nawo. Mavuto ndi analipo ankhaninkhani, umphawi ndikuudziwa, omwe amakhalira, omwe amaonekera ndauyendapo, kamba kuonera kuti atandisiya mu chaka cha 1974 chifukwa chosowa poponda, ati ndayamba kugwira ntchito yodyetsa ng'ombe kwa mkulu wina amene anali ndi wakhala ngati wankhasako olemererako kuno kwathu. Nagwira ntchito kumeneko kuti inenso ndiona ngati poyambira. Ndiye mavuto amenewo ndikuwadziwa. Mwadyetsako ng'ombe? Ndadyetsako ndithu, ndinali munthu wodyetsa ng'ombe. Mbusa wa ng'ombe? Mbusa wa ng'ombe. Ndaona munalemba pena pake mmakamba za nkhani ya mng'ono wanu amene adamwalira ali wang'ono kwambiri. Kwanu mudabadwa anthu angati? Tikanakhala anthu 6. Awiri adapitirira. Koma nkhani imene nakamba pano ndi amene adaponda pamutu pangapa. Chinali chaka cha kha 1967, 68, 68. Anamwalira ali ndi zaka 2, anamwalira ndi malungo. Ndi chimene ndakamba nkhani imene kamba kuoneka kuti ndimakumbukirabe kuti popita kumanda adapita mu katoni, komanso inali yopanda nsalu. Katoni? Katoni yeniyeni, katoni. Imene amakanyamulira mosomba anthu? Imene katoni imene mmabweramo safu. Ndiye adapita mu katoni. Ndiye ndimakumbukira chithunzithunzi chimenecho, koma zidandirengera nthawi kuti ndidziwe kuti kodi adapita ku katoni mwana uja chifukwa chiyani. Ndidadziwa kuti udali umphawi. Unali umphawi wosowa nawo nsalu yovundikira bokosi. Kukanika kugula bokosi? Kukanika kugula bokosi. Kuti tingotenga chikatoni ichi. Komanso kukanika kugula nsalu yovundikira bokosi. Ndimakumbukira kuti ng'ono wanga anapita kumanda ali mu katoni. Ndiye kuti umphawi wanuwu unali kumapeto kwenikweni kwa umphawi, osati wamasewera uja iyayi. Ndikamacheza ndi anthu munjira zosiyanasiyana ndimawunikira mtundu umene ndayenda. Ndiye ndimanena kuti tikamakamba za umphawi sindifuna masilewula, chifukwa chonena kuti mtundu umenewu ndikudziwa, chiphunzitso chake ndikuchidziwa, zimene zimachitika ndikuzidziwa, ndipo mapeto ake uponda kusamala ndikuwadziwa. Ndi munayenda bwanji kuti mufike poti munthu woti nkumadziwa kulemba, kuwerenga, kulankhula Chizungu, kutani, kuchoka pa moyo woti makolo ukanika kugula bokosi, ukanika kugula nsalu kuti akutire mwana akayike maliro, koma nkufika poti nkupapatiza nkukatulukira kutsogoloko? Ulendo wake unali wapendapenda, kamba kuonena kuti sukulu namba paSalima LEA mchaka cha 1970-71. Ndiye analipo mavuto ndithu, kamba kuonena kuti kuchoka kuno kumudzi kupita ku Salima LEA ndi mtunda wa makilomita 3. Ndiye tikukamba za mwana wang'ono amene ali ndi zaka 61 kuti ayende mtunda umenewu, kuti anali mavuto. Kachiwiri kuona kuti umayenda mtunda umenewu uli ndi njala. Ndiye mukalasi ina ndidatambalala ndithu. Kalasi imeneyi nditafika standard 4 ndidalephera kawiri. Ndiye kuti mu standard 4 ndinakhala mu zaka 3. Zakuti kwa ine ndi nthawi imeneyo ndingoti bwana tangofika ku standard 8 ndikapeza certificate, ndakuti zendiyendera. Komanso ndimakhumbira kwambiri anthu amene amadziwa kulemba ndi kuwerenga, kumalemba chikhukhuza, kotero kuti ngakhale ndinkavutika ndi sukulu, koma ndinali ndi chidwi chomawerenga. Pafupifupi ndimawerenga a CCAP, anali ndi magazini amati Kuwunika, ndimawerenga. Ndikatero ndiwerengako Baibulo, kungokhala kuti ndi chidwi chodziwa kuti ndidziwe kuwerenga. Koma sukulu idandivuta. Koma muna standard 8 idapeza kuti mudafikabe? Ndiye standard 8 tidadutsa, kamba kuonera kuti tsopano mu chaka cha 1976 pamene achimwene anga amene matchula pafupipafupi, a White, ananditana akhala kumchesi kuti ayi, mwana adzese mwayi wake kuno kuli Lilongwe. Ndiye Mudabwereza kangati? Kalekale tu munthu sumangofika standard 8 nkudutsa. Ayi, kwa standard 8 nakhalamo zaka 2. Chifukwa standard 8 yange yoyambirira ndapangira pa Livimbo, imene inali Cochrane. Yachiwiri ndapita kwa Chigoneka primary. Ndiye mmenemo tsopano nkuti kamutu katakhangere katseguka pang'ono. Katseguka tsopano. Komanso kamba kuona kuti ukamapita sukulu kulongo kuti umachoka utadya kanga chepe, kamimba katalimba. Ndiye umaona pa chalkboard kuti Ndiye oh, umaona alemba samu yakuti apo. Kuti zikukhala chonchi. Ndiye pamene ndapeza mwayi ona kuti ndinachita bwino nkupita ku Kongwe ku Robert Blake. Robert Blake nthawi imene sina sikulu yamaseweratu yani, chifukwa inali national secondary school ndipo amasankhirako the best of the best. Zoonadi, chimenecho ndikuchitira umboni kamba kuona kuti mbiri yake ndioneka kuti mwana alephera mayeso a form 2 chinali chinthu chamtengo patali. Kuti mwana apezeretu ma 9 pa form 4, ndikuti panaterera. Kotero kuti nditapita ku Robert Blake ndayesesa, ndalimbikira zedi. Motero kuti ndachoka ku Robert Blake kupita ku polytechnic. Ndithudi, mwana kuti adalephera zaka 3 mu standard 4 kupita ku polytechnic. Wakumaganga. Wakumaganga. Kusalima? Kuno kusalima. Obusha ng'ombe uja. Inde. Kupita ku poly. Kupita ku poly. Nali na Joshua, lero nda Yoswa, mneneri wa Mulungu. Ndipo tili kuno ndikwawo kumparadisa wopanda angelo, koma akuti akamaliza zonse kuno mukamabwera muzapeza kuti angelo akukupiza mapiko. Ulendo wathu program ya lero ya Cruise 5, nyimbo mmamvera? Ifetu nyimbo timamvera. Zapadziko pompano. Zapadziko pompano. Okay, chabwino, ndiye tinafuna tichiteko nyimbo yoyamba, ikhala nyimbo yanji? Ah, tandilongeni nyimbo chifukwa kuti nanga si munthu wachikuda. Continent ino yonse ino ndi yathu. Chabwino. Mutandikira ko Salif Keita. Ameneyo ndi mbiri yake, ndiye ine sinyatalikirane. Koneso adakula movutika kwambiri. Salif Keita adakula movutika kwambiri, especially kutenga kuti iye uja ali ndi khungu la cha albino. Ndiye kuyimba nyimbo anthu amene kuti, "Ah, tsopano iwe Keita wochokera ku banja la chifumu ndiye umakayimba nyimbo amayimba ndi anthu osauka zimenezi." Koma iye anaona kuti, "I think ine ndikakamire kumbali ya nyimbo iyi ndikuti ndidzatulukire poyera." Nkhani ya Salif Keita tidzayikamba tsiku lina, koma kwa lero tingomverako nyimbo kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, a Joshua Chisa Mbele. Chita chani pa poly? Mudaphunzira chani? Ku poly ndapita kukapanga business studies. Koma imenenso idandivuta kotero kuti ndaona kuti iyi ndisakakamire, chifukwa kuti mbali yanga kwambiri idapitira ku masamu, science. Ndiye ndapanga, ndafunsa kuti kodi zikhoza zotheka kuti ndisinthe ndichoke ndili pano ndipite ku engineering? Ndadati ayi, ngati pali munthu wakuti nayenso afuna kuti achoke ku engineering apite ku business, musinthane. Mukhoza kusinthana. Ehe, ndiye mudambosakasaka. Ndiye tidapezana moti mkulu ameneyo kumene aliko akudziwa chimene ndiotanthauza. Ndimamuwuza kuti iwe umene ukamalandira zako, chifukwa pano ndi mkulu kwambiri ku bungwe lina lake. Ndalama zanga tu zimene kudya kumeneko, mpando wanga umene. Bwezi ndili ine. Ndiye tidasinthana, ndapita kapanga engineering. Ndithudi. Mwagwira ntchito zanji? Mudakhazika mu engineering imu kapena zimenezo zinali? Chifukwa ndikumbukira nthawi imeneyo munthu ukamapita ku college pena chidziwitso chimakhalabe chochepa kuti kodi ndikufuna ndidzakhale chani moyo mwanga, ndi umangosankha zimene zapezekazo, especially ukati mwina palibe amene anapitako ku university kwanu, ndi umapeza kuti wamaliza degree uli nayo, komabe mtima ukukankhiranso kwina, peza kuti zimene ukachita after degree ndi zina zina zimene unaphunzira kuti. Ndatiuzani kuti mutamaliza pa poly moyo wanu wakhala wotani? Nditamaliza pa poly, ndinapita kukagwira ntchito ngakhale kwa nthawi yochepa kuna Ming'omba Tea Estate. Ndinali technician wa factory. Ndiye ndidapezanso mwayi kuti nditagwira miyezi yochepa pana Ming'omba, ndadziwa moti amapangira ena anali nane chidwi, anadzandilemba ntchito kupita ku Mindale Tea Estate kumene kundi kuthyolo. Ndiye nthawi imene ndalingalira kuti mmene ndimaonera mwayi kutsogolo kuno, chifukwa munthu kumakhala ndi masomphenya kuti kodi pamene mwala umene ndapondawo wachiwiri ndikawupeza pati? Ndidaona kuti mtunda wake unali ngati sindimauona bwinobwino. Pamene ndalingalira kuti mwina kapena ndichoke ndikafune mwayi maiko ena. Ndiye ndachoka pa dziko pano 1989 kupita ku South Africa. Ndangotenga kachikwama kanga, kukulunga nkhosi, kufuna transport, kukwera truck uyo muchipata. Lusaka, Beitbridge, Mazabuka, uyo Zimbabwe. Kazungula, Masingo, Botswana, ah, kenako mu South Africa. Just like that. Ndimene tidayendera chaka chimenecho. Chili chani? Chili kukwiya ndi moyo waku Malawi kapena kukasaka golide ndi diamond? Tidaona kuti basi kuli bwino ukasakire patali, chifukwa masomphenya ndali nawo kuti ndati ndipatsidwa mpata wabwino, ndikhoza kupita patali ndi moyo wanga. Ndiye kuno mpata umenewo sindimaona bwinobwino. Ndimaona zizimezime zina zake m'masomo, ndinaona koma tikaone patali. Ndiye chifukwa chimene dapitira South Africa chaka chimenecho. Osati mudali mutapalamula kuno ku Malawi, ndi mudaona kuti mwina nkapumeko mpweya wina ku South Africa? Ayi ndithu, nafuna kuti ndidzathe kuyang'anira ana anga komanso ndidzathe kuyang'anira abale anga, chifukwa ngasimbira anthu amapita kuyenera umene kuja amayenda joweni. Kutheba. Ndiye munthu umadziona kuti kodi ngati munthu osadziwa kulemba nkuwerenga akapita kumene Amabwera mabulangeti. Amagula njinga ya hambala ndi mabulangeti, nange wakuti umadziwa kulemba chikhukhuzo kata ukhoza kabweke mkanthu kaya. Ndiyeni munapita ndi handi yanu kumene kuja? Ndiye tidapita umene kuja kuti abasi, ndiye mpeni ndinapita South Africa. Ndinapeza ndithu mwayi, nambagwira ntchito mu field yanga ya engineering. Ndinagwira ntchito na makampani akuluakulu, ma factory opanga zitsulo, aluminium. Kenako nachoka kumene kuja ndadzalembedwanso ntchito ndi kampani ina yake. Panopo ndi kampani yachiwiri pa dziko lonse lapansi mu in mining and manufacturing ya aluminium, BHP Billiton. Ndi anthu amenewa amene adandisuntha kwambiri, kamba kuonena kuti adandipatsa mpata wokaphunzira ndi kugwira ntchito m'mayiko ena. Amene adatumiza ku France kukapitiriza maphunziro. Nkuonera kuti nthawi zino makhala pamalo abwino nthawi yoyenera, chifukwa mmene mapita South Africa nkuti tsopano chinthu chija chitatekeseka, ufulu ufuna ubwera, anthu afuna kuti anthu akuda akupeza mpata, koma nkhani ya ndale ikukankhizika. Ndiye nthawi imene nkuti tsopano makampani onse amafunafuna anthu achikuda kuti aoneke ngati kuti transformation ikuchitika. Yes. Ndi a Joshua adapezeka pa nthawi imeneyo kumeneko, ndiye zidangogwa thendedza. Ali uyu apite uku. Uyu apita uku. Inu ngwangwangwa ngokupakira kana kuyamba kupitako ku France tu kamene pana kuti mwayendako kale? Ayi, kunali koyamba, ndiponso kunali koyamba kupita dziko, kupita kumaiko azungu. Ndiye ndagwirako ntchito kumeneko, chifukwa ndimaphunzira zimene ndidzapanga ndikabwera ku South Africa. Ah, panopo timakudziwani kuti so mmachita business, koma situdziwa kuti mmachita business yanji. Ntchito yolembedwa magulovesi amenewo ndidapachika mu chaka cha 2001, kuyamba kudzimira pandekha. Nkunena kuti pa nthawi imeneyi ndidagwira ntchito maiko osiyanasiyana. Mwachitsanzo, ndachoka ku France kubwera kuno, kubwera ku South Africa. Ndinadzachoka kumeneko kupita ku America kukagwirako ntchito. Ndinakhala kumeneko 96, 97, kumagwira ntchito ku America. Then ndachoka uko ndinabwera kuno nkuzakhazikitsa kampani yanga. Ndikamati kuno ndikuganiza kuti ndi ku South Africa, kupita ku South Africa, ndi ku South Africa. Mwakhalitsa ku South Africa? Ndakhalitsa zaka 22, 32 sipano. Koma ndikamanena motere nkutanthauza naye kuti 32 sikuti ndinali ku South Africa komweko, ndimayendayenda maiko ena. Ehe, monga ku America kumene ndikunenako, ku Greece ndagwirako ntchito ku Athens, komanso pa Nigeria ndagwirapo ntchito, ndigwira ntchito ndi makampani a telecommunication, MTN, zimene mutadutsamo ndithu. Tsopano chimene ndipanga pano, kuyankha funso lanu, nchakuti ndimayang'anitsitsa mabizinesi wena okuti amene akhala ngati kuti achita bwino, apanga phindu, ndiye timapita wakagogoda kuna kuti kodi titati tigwire nawo gawo limodzi mu kampani yanu mukhoza kutilola? Timanenerera motero, ndi akati ayibweretsani, ndiye timapereka kantolo kandalama malingana ndi mmene atiuzira amene kuja. Pano pamudzi ndikuti anthu ambiri samadziwa kuti imene makwana ngati 2005 6 ndapatsidwaponso mwayi ogula gawo lina la makampani ena kuno. Ena adagula ma shares mu TNM mmene timapanga IPO, initial public offering, koma ife tinalowa mu TNM before it was listed. Tinalowa mmenemo mu 2006 kuyamba kuyika ma dollars oyenera. Mmene tinkapanga IPO titalowa kale, ndipo tinapanga ndalama za nkhaninkhani, mpakana pano ma shares a mu TNM. Tikanali nawo, komanso tili ndi mashares osiyanasiyana. Tili mashares ena makampani ambiri amene ali pa stock exchange ku Malawi kuno. Ku South Africa tiso ndi mabizinesi wena, tili ndi maproperty amene tili nawo. Komanso timusaiwale kuti ajonso ali ndi kampani ku China imene ndili nayo. Timagula katundu kumagulira maiko ena. Ku China ndinapita chaka cha 2010 kukasaka mwayi. Mwana ochokera pa Maganga, mwana olephera sukulu zaka 3 mu standard 4, ukalimbikira umadzatola nkhwangwa ndi mpini omwe. Mbusa wa ng'ombe. Mbusa wa ng'ombe. Omapotoza mchira wa ng'ombe kuti ichite chimbudzi. Kwambiri kwake, ndadutsa mtundu umenewo. Ndiye lero ndili pano. Ambati kwanu nkwanu ati mthengo munalaka njoka. Ndakhala kumeneko zaka zonsezi, ndiye pamene ambaganiza kuti kumachotsa pang'ono pang'ono, sudyera kunsuma kumapita kwanu. Zimene ndikupanga pano. Eh, amaterodi ukasuma akakupatsa umangothokoza msangamsanga nunyamuka umapita ku nyumba. Osaliso basi pamene kuyala mphasa basi. Ndiye ukasosolera pa nsampha zina sizibwera. Eh, zimadziwa kuti apa paipa apa Paterera pamenepo. Program ya Cruise 5 lero tili kuno ku Senga Bay ku Salima, moti tikuyankhula pano kuti ndiponye mwala mwamphamvu kukagwera mu nyanja ya Malawi. Koma sinabwera kuno kudzaponya miyala, tabwera kuno kudzacheza ndi mlendo wathu a Joshua Chisa Mbele amene akufuna tsopano asankhe nyimbo namba 2. Poyamba tinachita Salif Keita, nyimbo yachiwiri ikhala ya ndani? Mundipatse Lucky Dube. Lucky Dube kuchokera kuomwe ku South Africa. Inde. Munali kuti mene ankaomberedwa muja? Ndili ku South Africa. Eh. Inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Shocking. Ah, inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti munthu anaphedwa chifukwa cha katundu wake ndi anthu oti komanso anamupha ana ake ali mgalimoto momwemo. Ati sankadziwa, sichinali chiwembu chotanani kuti tikumusaka Lucky Dube kuti tikamuphe. Ayi. Apparently iwo amafuna galimoto. Amafuna galimoto. Kugwira munthu, kupha, kutenga galimoto, nkumakamva nkhani kuti Lucky Dube waphedwa. Iwo nkumamvera nawonso nkhani, nkumati, "Amweni, khala ngati munthu uja atapha ujatu ndi Lucky Dube." Lucky Dube namba kumvetsera kwenikweni. Ndopanga training, internship ku SCOMA, kunchalo. Ndiye kumeneko komwe mabwana madzulo alamu anga amagwira ntchito kumeneko. Ndiye timbatikaweruka ku factory, amandiuza kuti tidzereke uku. Ndereka pameneko. Kukapha ludzu kumeneko. Lucky Dube akuti tidzimula nyimbo zake zoyambirira. "Remember Me." "Remember "Dad, Me." Wherever You Are." Ah, achimwenene. "You left for the city many years ago. Promise to come back to take care of us." Timalowezanso nyimbo zimene zija nthawi imeneyo. Zilenge ndithu. Eh, chabwino, tione kuti tiyika nyimbo yanji ya Lucky Dube kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Zimatheka munthu kugula mbali ina ya kampani ngati masheya, ndiye kuti kukhala ngati iwe ndiwe mwini wake wa kampani ija. Zimatengera chani kuti zitheke zimenezo? Nanga ine ndikangochoka pano basi kupita ngati mmene kulili, kaya tiyelekeze ku Airtel kuja, kungofika gogogo, ndabwera ndalama izi, mafuna ndigule nawo, ndikhale nawo member, ndikhale nawo mwini wake wa kampani imene? Ayi, komanso tifotokoze motere: makampani alipo pawiri. Pali kampani yakuti imakhala yakuti mwini wake ndi munthu mmodzi, sole proprietorship. Ndiye pali kampani yakuti mukhoza kukhala kuti it's a private owned. Koma nthawi zina zimatheka kuti munthu uja afuna kuti kampani yake itapita patsogolo, koma ndalama yakuti awonjezere alibe. Ndi amapita kuti, "Koda chimwene, inetu chinthu changa apa chifuna kuchitakula, koma mpamba wandichepera, tabwera nditilumikizane manja." Nchifukwa anthu awiri, anthu atatu amatheka kugwirizana, kusonkherana kupita patsogolo. Komanso nthawi zina ukhoza kuti munthu uja afuna kuti apange expand, ndi kuti apite ku banki kuti akatenge loan sizitheka, chifukwa kuti zamtsogolo somazidziwa. Amafuna kuti apeze equity yakuti mukayika zikayenda nonse mudzakolola, zikapanda kuyenda basi aliyense manja kunkhongo. Ndi inuyo katswiri wanu ndi womaona kuti kodi kumene kukununkhira bwino kuti ndikaphatikike ndikutiko? Ntchito yanga ndithu ndimafufuza kununkhiza, ndimati mphepo yamwera. Umaona kuti apa ntati ndilowe, pamenepa pakatuluka mwana, apa pakatuluka mapasa. Ndi luso limene munthu umakhala nawo, chifukwa madziwa omwe makampani amayendera. Hayi, tiphunzira zambiri kuno. Kunotu ndi kumparadizo tu, akuti simasewera yayi. Yesu akamadzabwera kuti adzatelera pano kapena? Cholinga chathu nchonena kuti tifuna kuti tiyike malo ano malinga ndi chithunzithunzi omwe timazilata kuti kumwamba kukhala motere, chifukwa dana kuti uno akhale kumparadiso. Ngati kuti adzafikire kuno kumalawi kuno, adzafikira kuSalima, ndipo kuSalima kuno adzafikira pano. Ine ndi amene ndidzidza Ambuye apatseni moni awo. Awaso ankatilamulira, apatseni moni. Awa iye ayasiyeni kaye, tiye ndidzicheza kaye ndi awo. Buku la moyo mudzayima nalo pati kuti muzidzacheka kuti kodi achakhazawo lilimo, achakhazawo lilimo? Akuti ayi, ngati simukuona pa C, mwina muyang'ane pa K, mwina chakhazawo kamwewe oyamba ndi K kapena. Ndithu, ntchito imeneyo ndi ntchito yenenero Mulungu kudzalandira komanso kuwauza anthu kuti ayi, Ambuye alankhuleni anthu anu pano paSalima. Achitireni chifundo. Kalekhaleni tinadzamva kuti mneneri wa Mulungu Yoswa akuti akufuna achite nawo ndale. Munachitako ndale tu? Tidapangapo ndithu. Mu UTM? Ndayimira munthu una ndine wa MCP. Ntabwera pano kuti ndifuna kuyimira uphungu, ndidagogwera ku MCP. Magazi anga ali mu MCP. Nabadwira mu MCP. Mwandimva, right? Eh. Ndiye ndapeza kuti iyayi, adatagwira kale namwali, tidabwera mochedwa. Ndi adanena kuti ayi, apepana Ayoswa. Tamva zoti mmafuna. Mmafuna, koma adzayesereninso nthawi ina. Inu iya, palibenso nthawi ina, nthawi yanga ndi Yomwe. inoyo. 2019 imeneyi. Ndiye titaona kuti mipata ndiyotseka, idati timapata tokha. Ndiye ndayamba kaulendo kandekha ndithu ngati ka independent candidate. Ndiye ndapezananso ndi anzathu olira a UTM kuti ah, tabwera tikukumbatirire, tikhange tiyende limodzi. Ndidakonda kwambiri, ndi anthu oti adali ndi magazi othamanga, very active politicians. So ndayimira mu tikiti ya UTM pano paSalima Central constituency, moti aidabeba kwambiri. Idavuta ife timaona nkhani akuti ayi, Yoswa mneneri wa Mulungu uku akuluwavuta kwambiri, mutafunda salu za chipani. Ayi, mwa kuti ndaphunzitsa, ndale maphunzitsa. Ndale maphunzitsa. Koma chiphunzitso. Kakanali koyamba kulowa mu ndale zija za kupikisana nawo kuti ndi maucheni, kwina kumangoonera patali, kumaonera apa ndi apo, kapena kunali kuti mudachita koso, mudagwa koso kapena kumbuyo? Ayi, kunali koyamba kulowa ground, kupita nawo kanyambo cha tupita kutsogolo, katupita kumbuyo. Kungoona kuti theory tidali nayo. Nanga sitakhala tilankhula za ndale kwa nthawi yayitali. Takhala tikucheza ndi atsogoleri komanso anzathu ambiri amene tidakula nawo pamudzi pano, nawonso anali mu ndale momwemo. Ndiye mugula akhalira timazidziwa. Madziwa, koma tsopano kuti mumavala dzibiya kuti muvalase nawo. Ndiye kanali koyamba. Kanali koyamba. Ndithudi. Nkugwaso. Kugwa chagada. Zidayenda bwanji, zidakhala bwanji munthu mneneri wa Mulungu peza kuti zinthu zavuta? Pamudzi pano ndithu ndalodzedwa ine. Adakutapani phazi anthu? Ena adandithira mchere modutsa. Akuti nyawo zakhalira tamasaka. Kudabwa kuti munthu wochokera patali uyu, kopati kuona kudumpha dzenje nkuchalira, kuthamanga komwezo wakagwamobe mudzenje muja. Koma timanena kuti mu democracy anthu amasankha munthu amene akumfunatu. Kotero kuti mpikisano ndi umene umayenera, ngakhale kuti ndalephera, koma anthu pano amadziwa kuti kodi aYoswa ndiye ndani, kamba kuona kuti chimene ndimafunira dziko lino akuchidziwa, chimene ndimayifunira Salima ino akuchidziwa, maganizo anga pandale ndiwodziwika, chifuna kuti ndikafuna inenso chimene chinabweretsa ku anthu amayamba ndale ndi zifukwa zosiyanasiyana. Ena kuti mwina akuti ukapita ku nyumba ya malamulo, akuti kumene kuja umalandira kaloni ka 50 miliyoni, kapena iye akuti makoma tima allowance ukakhala mmakomiti. Sina nkhani imeneyo, ndimafuna ukapanga influence policy kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo, kuti ana a dziko lino asadzayende mtunda umene ndayenda ine, kuti makolo tachotse kumunda, nawonso adzafe pa mtendere, chifukwa chakuti umphawi pamudzi pano ulipo wankhaninkhani. Ndimafuna kupanga influence policy kuti mwina kapena zimene ndaona maiko amenewo, zimene ndaona maiko akunja, ndikhozonso mawu zatsukira kuti tiponde apa, tiponde apa. Ngakhale pano. Timayankhulanabe ndi atsogoleriwo kuti taponda apa tumene zikhoza kuchitika, koma kuti aliyense amasankha uphungu umwe aonera ndi umwe amachitira. Ndi koma mudzayimaso pa mpikisano umene ukubwera? Mulungu akalola, zamtsogolo sizidziwika. Munthu wandale akatero ndikuti wavomera pamenepo, sikuti tingapitirizenso. Pamene mulilipa, ndinu wa UTM kapena wa MCP? Munthu ndine wa MCP. Ndifotokoze bwinobwino pamenepa. Ndale ya chipani chimene munthu ukuchidziwa sumalowa ngati kulowa nkutuluka ngati ukuona nkhope kumaliro, iyayi. Aa, imatenga ndi ma ideals. MCP ndiyikane kutali, ndimene andiphunzitsa ku secondary, inali boma la MCP. Ku university inali boma la MCP. Ndikamapanga zinthu pa tsiku la lero, ndimanena kuti kodi Dr. Banda atadzuke lero, ndikhoza kuyenda naye nkumulangiza kuti tu mawaja munkakamba aja, mwana uja nkamva ndipo amakutsatani, ntchito zake ndizi. Role model wanga wa ine ndi Dr. Banda. Dr. Banda samapanga zinthu zawedewede. Pamene panaponda iye, phazi lake likadalipo. Chimene adanjatira iye chikadayima. System zadayika m'malo, tayesera kuziphwasula, koma zina zikadalipo. So Dr. Banda amandilankhula munjira zosiyanasiyana. Nchifukwa chake MCP ndi chipani changa ndithu. Mu UTM sikuti their ideology, they are not very far from MCP. Ah, they are not. Ungoona kuti nanga si nyumba zosiyana, palibe cholakwika ndi UTM, koma ndionena kuti munthu umakhala nyumba imene iwe umamva comfortable. Sitingafunse funso ili pa nkhani ya MCP chifukwa tikudziwa kuti MCP yakhala ndithu mdziko muno kwa nthawi yayitali, ndipo kutengeranso kuti yapanga survive zinthu zambiri. Koma UTM ndi chipani chimene, kufanizira ndi MCP, ndi chipani chatsopano ndithu. Mukuona bwanji zatsogolo la chipani cha UTM? Chili ndi tsogolo chipani chimenechi? Chipani ndi anthu, komanso chipani ndi utsogoleri. UTM it appeals kwa achinyamata chifukwa chakuti Saulos ndi munthu wokuti ndi uja amayenda atanyamula thumba kuchoka ku Ndilande mpaka ku Njamba. So he appeals kwa anyamata. Fundo zake zimamveka kwambiri kupititsa miyoyo patsogolo ya achinyamata, mwandimva? Koma structure ya zipani pamudzi pano zili motere: one, pali anthu amatsata ndale komanso anthu amatsata mtundu. Nchifukwa chake MCP ili yolimba kwambiri ku chigawo chapakati, pamene kummwera kuli zipani zina zakummwera zimayenda ngati magazi ndithu. Ati UTM ilibe mtundu, imadula pakati. Amene wayikumbatira UTM ndiye kuti iye za mtundu alibe nazo ntchito. Ndiye kuyankhafunso nkuona kuti titati tipange tisayendere za mtundu, achinyamata ambiri ndi a UTM. Tikayendera za mtundu, makolo ndi amayendera zigawo. Inu MCP simungachotse pa chigawo chapakati. Chimodzimodzi kuti mukayichilikule DPP ku south, ndi mtunda wina. Machinga mpaka na lero ndi kampo ndi kuchipinda kwa UDF, ndomwe nkhani ilili pamudzi pano. Koma ena amaona ngati kuti mwina chipani cha UTM chimalimba kwambiri chifukwa cha mtsogoleri wake Dr. Saulos Chilima. Zoona. Ndipo kuti iwo atatachoka pa utsogoleri, ndiye kuti chipani chija chikhoza ngati nkhosa zopanda m'busa, ndipo chipani chikhoza kuthera pomwepo. Inuyo mumaona bwanji? Inenso ndimaona chimodzimodzi. Kamba kwanena kuti tikamanena kuti tikana kuti chipani ndi anthu komanso chipani ndi utsogoleri, ndiona kuti kodi kutsogoloku atsogoleri kuti akhoza chipani chimenechi uyu atachokapo ndani? Yankho limenelo sitingayankhe pakanali pano mu UTM kuti Saulos achokepo. Chikusiyana kwambiri ndi MCP. No, MCP si chipani wamba, ndi movement, maona? Ndiye pakhoza kukhala ndi ma challenge, pakhoza kukhala ndi zovuta kuti Saulos achoke mu UTM. Kuti achoke mu UTM, ndiye kuti chipani chatani? Chathera pomwepo, kamba kuona kuti palibe wina wachiwiri otakata opanga zimene iye amapanga. Iye uja ndi blood stream, ndi munthu amene ali amene wachipakasa chipani chija, amene mitaji yake imagwira ntchito, nditero kuyankhula kwake, yeah. Tili mu ulamuliro wopatsa chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti tili ndi zipani zambiri zimene zabwera pamodzi kuti ziyendetse dziko, zimene mwina tikhoza kuti sizinachitikeko, kupatulako mwina apa ndi apo zipani ziwiri choncho. Komano kuti mpakana zipani kumakwana 10 nkunena kuti ifeyo tabwera tonse as a coalition, tonse coalition, tiye tiyendetse boma, sizinachitikeko, ndikoyamba. Ndipo zimene tikuziona apa ndizoti tonse tikuzionera limodzi, mwina kuno kumati tikuphunzira limodzi. Ngati zinachitika mwina ndikwina, inuyo mukuona kuti arrangement imeneyi ndi arrangement yoti ndiyopindulira dziko, ndizotheka ndithu ndi ndale zakuno kuMalawi? Pamudzi pano pena pake ndale timaziwala pang'ono, mimba ndi imene timatsogoza, dyera limatenga tsogolo. Maiko amene ndikuwadziwa ine ambiri, chipani chimodzi ngakhale chikhoza panga dominate, kumakhala anthu osiyanasiyana mzipani muja, coalition imakhala order of the day. Kumudzi kuno tayesa njira imeneyo ati, koma umwe ndaonera ine mtundu umene tayendawo, pena pake pali vuto, vuto lobwera chifukwa cha njala. Pamudzi pano pali njala, pamudzi pano tikuyenda ya papyatonola, sudziwa mtima wa moto. Pamudzi pano ndikanga ndiwamba pamenepo pamene pali vuto. Koma tikanationa kuti tina kuti cholinga chathu ndikutukula dziko, anthu aja zipani zija ku People's Party, ku AFORD, ku UTM, ku MCP, kumene kuja kuli anthu odziwa kulingalira bwino kwambiri, chifukwa aliyense mukamfunsa mmalandira mfundo zotchakuka. Koma anthu aja mukayika pamodzi, wekhaso umangogwedeza mutu, kodi abale chandiona ine nchiyani? Umangopeza malawulo nthawi zina. Vuto lathu lili pati? Vuto lathu ndionera kuti anthu amasamala chimene iwo akupindula pa nthawi imeneyo, osati chimene chikhoza kupindulira dziko. Dyera ndimene lavuta pamudzi pano. Koma kukhala umodzi kukanakhala kotheka, bwezi litapita patali. Ndinu omasuka kuti tikhoza kukambirana zina zimene mmalemba pa Facebook yanu, chifukwa mmamasukapo kwambiri? Ndi malemba kuchokera pansi pa mtima. Nafuna tikambiraneko nkhani imene munayikamba mu February 2020 tisanavote kachiwiri. Mmakamba nkhani za zimene zingachitike chipani cha MCP chitati chalowa mboma. Munalemba mawu anu mchingerezi, mukuti, "Corruption will worsen if Chakwera is elected, just as it did during Joyce Banda's regime. MCP tenure in State House will be very complicated. Chakwera will have to strike a balance between powerful rich friends and ordinary poor Malawians in rural areas, the bedrock of Malawi's economy, without leaving behind the middle class, self-made entrepreneurs, golden eggs. To put Malawi on development trajectory, he will need to undertake massive public infrastructure development program. That means massive public expenditure. Both foreign and domestic debt will rise. Deficit will widen. Most likely, Kwacha will depreciate further. In short term, life will be difficult. Here is what will be worse. His rich friends who have propped him up will demand to be rewarded. They will get greedy. They will want to be everywhere. They will pull strings. We will have a president who won't make bold decisions for the poor because his interests will be dictated by corporate world." Nkhaniyo nkumapitirira. Mukuona bwanji ulamuliro wa Tonse motsogozedwa ndi aChakwera? Moti ndidali mpaliti 2020? Imene 2020 February, kutsogolo kukuoneka kuti kodi UTM ndi MCP zilowa mu mgwirizano kapena zikhala bwanji? Kodi amene awineyo awina bwanji? Chifukwa iye atangolengeza, ndikhulupirira nthawi kuti tivotenso kutatsala masiku, miyezi ingapo. Tikamati ayonso mneneri wa Mulungu, timanena zinthu ngati zimenezo. Kodi ndinu mneneri wa Mulungu? Ayonso mneneri wa Mulungu, timaona zinthu, timazionera patali, timaona patali, ngakhale titakhala pasi. Zimene danena nthawi imeneyo, lero mwina tudutsa mtundu wake uti, mtundu umenewo. Maonatu kunena kuti tidzakhala pa mavuto azachuma, zachitika. Kunena kuti nkhani yakatangale tidzavutikana nayo, zachitika. Zakuti kwacha idzagwa, zachitika. Zakuti aChakwera tifuna adzipanga chiganizo ngati mtsogoleri wa dziko posayang'ana wina, zimene tifuna pano. Sizikuchitika tikuyankhula pano? Kupanga chiganizo cholunjika, aChakwera sakupanga zimenezo? Pakanali pano aChakwera kana kuti ali ndi muvi m'manjati ndi afuna walasa gwape, gwape uja akanadutsa iwo achinyama osayipha, kamba kuona kuti akuyembekeza kwambiri, akutcherera kwambiri, sakutchaya kugwetsa. Pamenepo khangati pene pakakupeneka. Ndetu nena kuti zinthu ziyende, nthawi zimafuna kumangovala kuvala dzilimbe, osayang'ana nkhope ya munthu, chifukwa naye kuti tiziyang'ana nkhope ya Malawi, osati nkhope ya munthu. Pamenepo pamene tikulephera kuti patuluke mwana pamudzi pano, nkhani yake ndi imeneyo. Situpanga chiganizo molimba mtima, tikukhala ngati kuti tikupenekera. Kodi ndikatere anthu akuti chani? Tikatere kapena ndiluza anthu, sandikhulupirira, kapena mtsogolo muno zinthu zindivuta. Timene kuti apa tikadangophwasula tipite patsogolo. Tikamana kuti tiphwasule, ndiye kuti tiyeni tikhale tili yambakata yambakata ndi zitukuko zooneka ndi maso, tisaope ngongole. Koma tikatenga ngongole ija tisagule mazira kuti tidye, iyayi. Titenge ngongole timangire dziko lino, timange misewu, tiyike magetsi, timange njanje, timange masukulu, nkhani ya madzi tilongosole. A President ayankhulako pa nkhani imeneyi, pa nkhani ya kuti mwina anthu ena akudandaula kuti akumatenga nthawi kuti apange chiganizo nkuchikhazikitsa, koma akunena kuti sipofunika kuchita zinthu mopupuluma, yayi, ndipofunika kufatsa nkuziona zinthu kuti zili bwanji, kukana kuti mwina tikachita zinthu mopupuluma tikhoza kuti mwina tapalamula, taononga zinthu, anthu ena atisumira, tayamba kulipira milandu, tipezeka kuti tabwereranso mbuyo momwe tipite chitsogolo. Tinene moteona kuti nthawi ndikanyamata, komanso pandale zaka 5 zimaoneka ngati masiku 2, komanso masiku 2 amaoneka ngati zaka zambiri. Zikuyimira kuti wayima pati. Chaka chino ndi chimodzi ndi hafu, tipite mu chaka chachiwiri, mwandimvatu? Komatu mayenda khayena pano mmakwalalamu anthu mukafunsa mumva kuti pena pake zinthu zathina. Tsopano timafuna kuti zinthu zija zivute, koma munthu akhale ndi chiyembekezo kuti zavuta yapa, koma apo ayitidutsa. Tisapange zinthu zoonera kuti munthuyo madzi akhala ali mkhosi komanso mtunda sakuuona. Pamenepo ndiye kuti zinthu zakhota. Tsono pakanayi pano tafika pamenepo chifukwa kuti chizungu chake timati policy direction sikudziwika, kuti kodi tifuna tipange chiyani makamaka. Tsono kamanena kuti ayi, titenge nthawi, titenge nthawi, nthawi mpaka naliti? Chifukwa munthu wakumudzi amene ali ndi njala, munthu amene business yake amene ikugwa, munthu amene zinthu zakuti zothekera zipingasa, nthawi alibe. Nde ndale ndi nthawi, nde tikasewera ndi nthawi imeneyo, kumakuchera kaya uli malipyata. Ndiye ndimanena kuti pofuna kuti aChakwera asateye nthawi ndi kuyang'ana zambiri, apange zinthu zakuti ngati afuna kuti adzakhalenso mtsogoleri 2025, apange zinthu zolozeka: ndipanga ichi, ndimaliza tsiku lakuti, ndayamba izi, ndimaliza tsiku lakuti, ndapanga izi chifukwa cha zakuti zakuti. Koma zoona kuti ayi, ndili kuno ndikuphika mutu, ndili kuno mudye mutu, ndikudye mutu, akhwasula mutu wawo omwewo. Tonse Alliance administration is like a Holy Spirit, three in one. They are a government, they are a regulator, they are business operators. Ndiye tupikisanaso kwa azimayi. Boma ili lili ngati kamatira. Boma ili bola kamatira ali bwino, umapumako. Awa sakupereka mpata. Tombuseka mmalemba tundiru zimene. Ndimalemba ndine ndithu. Kamatira bola kono umapumako, umapumirako pakamwa. Tikufuna kutanthauza naye kuti tapenyani, pakhale kusiyana boma, atsogoleri ndi anthu. Now pamene tili pano poona kuti kambiri tili ndi elements of conflict of interest, munthu. Mabizinesi amboma awapatsidwe pa chiweniweni kapena azungulira kuti kumana mbali inayi, sono kumene kusukuyendesa dziko, imene ndiye chibwana. Sunganena kuti ndupita dziko ili ndikanenera za trade agreement, ukabwera kuno yamba kugula na ndolo, nduna yamba pangaso export na ndolo, boma ngeni masanje. Chimenecho ndiye chibwana. Ntchito yoyendesa dziko ili ngati kupha njovu. Wapha, ukamadula umaponya mbali inayi kuti anthu ena adzitola, koma waipha njovu ija, ndiye wekha uisende, ndiye wekha uirure, akukuchera kaya. Tikunena kuti perekani mpata kwa Malawi, perekani mpata kwa munthu wakumudzi, nayenso ayendetse, achite chinthu mothekera ndi mphamvu zake ndi nzeru zake. Koma tisamachite kuima pano kumasilira, ndikanakhala ndi akuti kabizinesi imache kadandifikira o, kapena akuti ya mukatowa chipanichi kuti kakufikireni. Iyayi, kumene kusikuyendetsa boma. Ndiye tunena kuti zoonena kuti yekhayekha amene ali mboma, amene ali politically connected, kapena amene ali kutsogolo, nduna izikhalanso ili yambakata yambakata ndi mathanka otota mafuta. Anyimwene, mabizinesi amene kadapatsa anthu. Kodi mukunena zinthu zoti zikuchitika kapena mukungonena mwa ngati zitsanzo chabe? Zikuchitika. Kuti anthu amene ali mboma la Tonse ndi amenenso akupezanso mwayi wa mabizinesi? Eh, zikuchitika. Kodi inu mulidziwa lekele? Zikuchitika. Chifukwa tinalonjezedwa kunena kuti zimenezi zidzatha, zomanena kuti anthu azipeza mwayi wopita kunja, mwayi wochita mabizinesi, mwayi wochita izi, mwayi wopita ku sukulu chifukwa kuti ali mboma, zidzatha, ndipo mwayi umene udzapita kwa wina aliyense. Ndiye ife timati mwina ndi mmene zinthu zikuyendera. Mwina inu ngati mneneri, mwina mukuziona mwina. Sizili choncho pamudzi pano. Chifukwa apapa munalemanso nkhani imene imuona kuti mwakhazikikapo ndithu. Mukunena kuti, "Visualize this picture: cabinet ministers dividing government business opportunities among themselves. Cabinet minister goes outside Malawi to initiate, negotiate and implement business relationship with another country. He and he alone becomes the sole trader in that arrangement. Minister being part of Nocma fuel haulage business. As I'm speaking today, within the executive team, everyone is establishing his or her own business, lodges, fuel stations, properties, lakeshore property development, leaving supporters alone." Zochitika panopo zizi? Zili choncho pamudzi pano. Mutonsemo? Boma lake limeneli tili ndi nduna zimene zotota mafuta, tili ndi nduna zimene zopanga export mbewu, kupita ukanenerera basi, nkumadzagula nkutumiza. Aliyense akuyendera zake. Zimene ndikulemba zimene zikuchitika pamudzi pano. Tingati president akudziwa zimenezi kapena mwina sakudziwa? Koma nthawi zinatu munthu umafuna kuti uyang'ane kumbali. Chilungamo umachidziwa, zochitika umazidziwa, koma umachita kufuna kuti uyang'ane kumbali, koma kusokosera mtolinga watamva nkhani motero pamudzi pano. Nchifukwa chake anthu pena pake akufoka, pena pake china chake chiwakhumudwitsa anthu kuti ansi mmene timaganiza sizili choncho yayi. Mwayi sikufikira kwa Malawi, pena pake ukuthera malengalenga. Tsono anthu akungoona, angoona nyenyeswa pasi, angopeza gazi kuti panagwa gwape apa. Nyama yaguzidwa pita. Mwina titati tiperekepo chitsanzo ati, chifukwa nthawi zina kuti tingowunikirana pamudzi panotu, chifukwa cha matenda a COVID panapangidwa activate funding yakuti tithandizire mankhwala amene matenda amenewa. Manambala anali motere: panabwera 6 billion, panabwera 5 billion, panabwera 17 billion. Tikaonjeza ndalama za nkhaninkhani, ndiye kuti nthawi zina kuti zinagula katundu and services. Kuti makampani ake ndi ati amene anapatsidwa mwayi umenewu? Anthu ake ali kuti amenewo? Ine amene ndili pano ndinena kuti titakakamiza boma kuti tilutse ripoti la 6 billion, mudatuluka zinthu lumene mucha, azibusa anali mmene mucha. Eh? Ndalama idankwa yani 30 billion ndepita kuti sikudziwa. 30 billion is a lot of money. Ikanakhala kuti mmene mukunenera mukuti yalowadi mdziko muno, yachita china chilichonse chimene 30 billion imayenera kuchita. Ndiye tsopano kunena kuti ngati ndidakhwasula ya COVID, kodi nanga zinazi ilimba? Pamene pali nkhawa yathu, pena pake kukhala ngati talekelera, manja ali malingalinga kupalasa kupita kumusi kwa kuntsitso, koma sikusamala, bola zanga zikuyenda. Zimenezo zimaona kuti ndanena 2020 ija kuti tidzakhala ndi vuto kutsogoloko, mavuto ake ndi amenewo. Macheza athu ndi a Joshua Chisambere kuno ku Senga Bay kuSalima anatenga mtunda ndithu, koma kwa lero tiyambe tapumira pamenepa. Tidzapitiriza kucheza nawo mpulogalamu yathu yotsatira. Tsalani bwino.